My country people, wonder shall never end o. E don red o. It's not a small matter. Judith Austin and the mama, where una dey run go? Una never hear say no peace for the wicked? The wicked shall not know peace o. My country people, no be small matter o. Una no go believe wetin happen to Judith Austin mama. You see this woman, Judith Austin mama, na very bad and wicked mother. This kind people, dem no suppose to dey call them mother at all. The same thing with Judith Obasi. Like mama, like daughter. Everything wey dey her mother hand, this woman collect everything. Dem no get sympathy for their fellow women. So now, my country people, the koko for this matter is that as we dey talk right now, they say our actor and Judith Austin is nowhere to be found. And as a matter of fact, Judith Austin children, the two kids wey she dey claim on top of our actor head, the mama of Judith Obasi don carry them run away from their village o, because of the shocking information wey they hear. The thing come surprise them say na this internet space na im the information take land concerning wetin dem wan do to them when it has to do with the children wey she dey put for our actor head. My country people, there is fire on the mountain. You see the place where our May Edochie for hold these people, that place e too dey strong. E hold them kokoroko kakaraka. The place where she for hold them, they no expect am. So now, the information, guys, wey we dey hear, wey we gather so far concerning wetin dey happen for these people matter be say, they say Judith Austin call her mother after the report, as they say am say the matter don circulate full social media concerning wetin dem wan use those two kids take do, the DNA test wey dem wan do with them. Because the thing surprise me say Judith Austin wey dey callivant, wey dey call our actor her husband, they say our actor na her intestine, na her kidney, na her everything. She come go court, go dey deny our actor. What a shame and a pity. So those people now for court, they demand the children for the DNA test to prove they are innocent. So as this Ekwesu, bag of Ekwesu come hear the matter, say this thing no be small thing o. The thing just speculate around social media. And as dem dey look am, no be so the thing come be again. The thing don change for their eye. So they come dey find one way or the other. They find solution. They find what to do. So the best thing wey come to the Austin mind na to tell her mother, make she make sure say those children, she move them out from the place where they dey. No wonder I come dey say why Judith Austin no dey show her two children again as she dey always dey show them. I no know say na this problem na im dey on ground. Na this kasala, this wahala na im dem dey face. You see, make I talk to some of una before I go go full details of this matter. Some of una Judith Austin fans, the thing dey surprise me say this woman still get fans. She still get people wey dey support her. People get people, women, her fellow women, they are still supporting her and supporting the mother. I dey surprise. Say after everything wey this woman don do to May Edochie, do to the Edochie, do to the person, the pikin wey kpai, do to everybody for this media, people are still supporting her. People are still praising her. They are still telling her to ride on. Well, I no go say anything to una. But wetin I wan tell una be say, make una no pray say wetin happen to May, make e no happen to una. Because this is not a movie o. No be movie all these things for happen, na real life. Real life, see me see you, reality, no be say na movie we dey for here. This matter no be matter of say joking matter, no be, na serious matter we dey here. We are not playing. Pikin don kpai for this matter. Woman lost her husband, she lost her first son. And the husband and the side chick, they were mocking her, laughing at her because she lost her son. When May Edochie was in pain, in tears, when she was mourning her son, they were laughing at her, they were mocking her. Do you know how pain is that? Those people that is supporting this evil woman, I'm talking to you. You know how pain it is to lose a child? Pikin get pikin, pikin wey don grow. Pikin wey don grow, 17, going to 17 years. So that is not the reason why I'm here anyway. So my country people, they say Judith Austin and our actor, they come plan another new strategy. Wetin they go do for court to take make sure say they win this woman and those things wey they demand, e no happen. They say Judith Austin come tell our actor, say make our actor no worry. Say he know what to do. He know person wey he go meet, wey he go do the autonomo for am, so that shame no go shame them that day for court. Instead of shame to shame them, e go shame May Edochie. He say na our actor come tell Judith Austin say, wetin we wan do? He no get money again o. I tell una say na because of money na our actor dey make noise for media. Our actor dey use style, style, style take dey beg. If una dey quickly dey catch something, una go know say our actor dey use style take dey beg. Una dey get me so? He say he come talk say he no get money. The money wey he don spend for this matter is really too much. That he no wan spend any money again for this matter. If May win, make she win. If he win, make he win. That he no fit spend dime for this matter again. He say Judith Austin wan come talk, say make he no worry. Say he know wetin he wan do. Say make our actor just support her, make he believe her, make he just, you know, trust her. Say everything is going to work well. He say they come say, okay, oh, no wahala. But wetin they need to do first na to carry those children go another place so that the day for court reach, if they demand for those case, they go find one or two things to tell them for court. It's like they dey reason am say they dey deal with small pikin. They no know say who they dey deal with, e get sense pass them. This woman May that you guys are playing with, I'm happy that your father even testified to it. Your father called her a computer wizard. So if una think say una go fit use babalawo, una go fit, like Judy Obasi go fit share akpekus take get whatever she's looking for. On this particular case, it's not going to work. Because people wey be say they stand kakaraka kokoroko for May, even inside the industry, outside the industry, her legal team, a lot of her supporter wey tell May say anything she wants, Make she wan take fight this case to the end. Make May Edochie tell them that dem no wan see say this Ekwesu go end up with our actor. Lie lie. That is wetin all the online in-laws talk. They say if at all say May Edochie no wan do again, we are not forcing you, we are not telling you to go back to your husband. But even though say you no wan do again, but e no go, this man no go, this man and this woman, they will not end up. Lie lie. They go go their separate ways. Judith Austin will never gain anything in this marriage that she claims she is with our actor. I tell her that time say, Judith Austin, do the needful because you are wasting your time. In as much that I know say you don't have anything that you are going to lose, but you are wasting your precious time. And I so much like the fact that our actor refused to sign that divorce paper. Una know why I talk am? Because I wish he don sign that divorce paper, he go for no dey deny Ekwesu for court. He go for no dey panic as him dey panic now say how he wan do, wetin he wan do. He need to prove to them for court say na only May Edochie na him be him wife, na him be legal wife, that this woman na only content creator wife. You see how God take dey fight for person? But for am, he come dey think say he dey wicked May. He no wan make May Edochie move on. He wan use am take hold am. He wan use am take wicked am. He no go sign the divorce paper. He no know say a day like this go come, the thing go come backfire. Una see God handwork. Una see wetin God dey do. Una see how God take dey fight for him own. Now, na you come dey inside now, come dey find solution. Come dey go left and right, back and front, dey find help everywhere. Dey find wetin you wan do so that wetin you talk for court, make you fit prove am. Una go explain, una go tire. Una go run, una go tire. Una go find help, find solution. Una go tire. Nobody, no solution, no help. Na karma na im dey really dey give una woto woto, back and right, left and side.